Siapa yang bisa menjamin kalau damai sekarang di Aceh bisa berlanjut seperti yang diharapkan oleh banyak pihak? Damai itu memang indah, dan kita mengharap damai itu abadi. Tapi yang perlu kita garis bawahi, persoalan Aceh dengan Indonesia bukan persoalan otonomi, tapi persoalan penentuan nasib sendiri. Selama persoalan ini belum disentuh, maka persoalan Aceh dengan Indonesia terus berlanjut dengan generasi yang akan berganti-ganti. 30 tahun lebih bangsa Aceh duduk dalam perang dengan mengorbankan segalanya. Cuma satu cita-citanya, pisah dari Indonesia. Meunyoe lagèe geukheun lé ureueng, geupeugah ureueng Aceh ho na keuturonan Arab geupeugah. Na keuturonan awak Arab meuga. Jadi bak pike-pike keudroe teungoh lôn éh malam. Tang memang beutôi na le daripada keuturonan Aceh ho memang dari Arab. Karena meunyoe takalon awak jahiliyah ataupun awak Arab jameun watèe masa Nabi, nyan awaknyan sesama sukuan. Iteumé meutak, ha, iteumé meutak leubeh keudroe-droe nyan. Saling kiban peugah memuja-muja bani droe nyan, suku droe peugah. Peue takheun na kaum. Di Bani Hasyim ngon bani laén tu. Nyan tapeugah contoh, berarti watèe Ka'bah bali beugleh, watèe keuneuk piléh sidroe ureueng nyang cocok untuk jak peuduek batèe Hajar Aswad. Kaum kèe hana, kaum kèe peuduek kheun. Malah ka komen lé kaum laén. Jadi baru hana meutak-tak lé, hana meulhô lé watèe teucetus nama Nabi Muhammad inan. Jadi meunan cit meunyoe tapeukait deungon kasus Aceh uroe nyoe. Jadi keutika geupeugah masalah keuturonan lé wali, langsong ilôp lam ulèe ureueng Aceh. Watèe geukheun tanyoe keuturonan Iskandar Muda, kaum geutanyoe nyang paleng nyoe, nyang paleng jih. Jadi cocok that ngon tapeuduek ngon awak Arab bunoe, meusti na kaitan, lagèe na sama sifeuet rot psikologi. Jadi rot psikologi karap sama, keutika peugah keuturonan, tagob ka kon mandum tanyoe, ilôp laju maksud lôn. 2 minèt peugah haba ka rela keubah inong, keubah aneuk, keubah yatim di rumoh, jak muprang, geutem maté ukuran. Nyan 2 minèt lé ngon haba wali. Keutika geupeugah masalah keuturonan, sama lagèe jih jameun. Meunan bacut meujagi. Jadi na kaitan nyang ngon bansa jahiliyah jameun. Ya, memang kana cikala dipeukheun, ka sering ulôn sampaikan bahwa dia na analogi jih Aceh Arab, A Arab, C Cina, E Eropa. Malah dia le that keuturonan di Aceh, macam gaya dia. Saboh keuturonan mantong na peue tahadapi. Apalagi padub boh keuturonan, na India lom, kan. Memang nyoe geumeubuat tanyoe hana lé tunduk saboh keumando. Beda lagèe Papua, jih ôk keriting itam mandum saban. Saboh keuturonan awaknyan. Maka awaknyan ikut keumando peumimpin jih. Maksud jih nyoe hana libatkan rakyat. Ideungoe, rakyat hana libatkan. Maka di awak Papua, 4 ribèe meunyoe na meuninggai awaknyan seulama prang ka panyang that-that. Karena awaknyan hana libatkan ideologi rakyat kan. Nah, geutanyoe talibatkan rakyat mandum karena droe teuh memang ingin droe lagèe nyan. Bacut geupeugah haba keuturonan hebat, langsung ibeudôh yue tanyoe. Hana lé tateupeue sapeue, nyan talawan Indonesia bahwa saboh keukuatan nyang hana jeuet talawan meunan-meunan jih. Harôh tamita strategi dan siasah. Ya kan? Tapi tanyoe karena galak that, jih harôh lawan laju, habéh teuh. 150 ribèe. Teutap Aceh hana merdeka. Ban geupeugah lom nyoe tanyoe saboh neugara. Langsung nyoe beudôh beutôi tanyoe saboh neugara. Akhé jih ka lé tanyoe teutap saboh propinsi. Jadi galak tapeugah tahana di ureueng tanyoe. Galak that meuhayal. Akhé jih lagèe Teungku Bang Bai peugah bunoe. Sapeue industri hana ada, sapeue keumampuan SDM dan kan, jadi hana mampu tapeugöt, iga ka peugöt handphone, ka peugöt elektronik bermacam-macam tu. Taeu bak TikTok, kemajuan gob juga, keunan dipeugöt. Dah sapeue tan? Pabrik-pabrik tradisional hai tapeugöt. Tapi kita galak tapeugah droe ureueng hebat. Oh, beudôh lé ban tapeugah hebat. Muprang lé, maté lé ureueng. Nyan keuh meunan-meunan. Jadi nyoe keuh maka dasar nyoe, lôn keurubah pola 2005 nyoe, 2025 nyoe, beuna beutôi-beutôi inovatif jih. Cara berpikir jih beutôi-beutôi beuna saboh perubahan untuk menuju tujuan jih. Ha, karena yang penting tujuan beutôi. Kon deungon hanjeuet pola meunoe, pola meudeh, hanjeuet pola meudeh, kiban cara meunyoe pola meunoe hana cocok pola, tamita cara laén. Bék teuglong inan sabe-sabe. Ha, nah, oke, nyoe na Teungku Koran, soe lé awai haba? Teungku Pablo lé awai. Lanjut. Ah, izin Pak Pres bacut kan, na pertanyaan kan. Jadi mengenai pembangunan di Aceh, meuseujid, contoh pabrik kan. Peue nyang menghambatkan investor-investor luwa jih tamong bak tanyoe meuseujid susah ipeugöt keureuja, peue keuh dari gohlom ipeugöt keureuja bayeue pajak ilée, ataupun menghambat karena bekas saboh provinsi nyang konflik. Kiban menurut pandangan droeneuh Pak Pres? Nyan kureueng paham. Hai nyang ka droe bi pertahankan alasan nyan keuh, antara laén nyan keuh alasan. Phon jiteupeue oleh internasional atau oleh ureuëng luwa saboh karakter nyang meulawan sabe-sabe. Meulawan sabe-sabe nyan. Nyan saboh indikasi. Nyang keudua, geutanyoe memang uroe nyoe karakter tapeugah beulagée masa sultan, masa jameun. Meunyoe tapelajari sejarah, meunyoe masa jameun, geutanyoe bangsa nyang menerima imigrasi. Malah Aceh nyoe adalah saboh negara jameun nyang menerima mandum imigran-imigran internasional, imigran luwa. Contoh, na awak Eropa, na awak Arab, nyan mandum berdagang ngon Aceh. Tapi meunyoe dinoe, itu hanjeuet. Itamong Jawa hanjeuet, itamong ureuëng laén hanjeuet, apalagi itamong kafé-kafé hanjeuet tanyoe. Karena nyan uroe nyoe meusempitkan diri keuh. Ha, maka oleh ureuëng di luwa dianggap geutanyoe ka rasis inoe. Sedangkan watée masa sultan justru terbuka. Terbuka, welcome. Maka dari kafé jeuet keu Islam, ya kan? Kiban cara tamong ureuëng kafé nyan keu Islam, sama ureuëng kafé hanjeuet tamong. Hana mungkin taekspor, taimpor awak jih keunoe tapi Islam, hana mungkin kan? Ha, jadi meunan keuh kira-kira Teungku Pablo, nyan salah saboh alasan-alasan nyang buat tanyoe memang membuat hana kemajuan jih, karena geutanyoe sabe meulawan-meulawan. Galak ata hana itu, ata hana hana tem. Hana tueng hana na. Ata hana yue-yue tamita. Lagée contoh lôn peugah. Geutanyoe saboh provinsi, sabe peugah negara. Nyan kon ata hana nyan. Ha, nyan ata jameun ka lewat that. Oh, hana meunan, memang dasar soe peugah kon, cit nyoe. Rak aneuk miet dak jiputa jibeutôi jameun na. Tapi nyang peureulée peugah, setelah 87 thon nyang ka lewat, nyoe Aceh nyoe provinsi. Ha, 100 thon nyang gohlom memang negara. Beutôi. Ha, 100 thon nyang awai, beutôi negara. Tapi nyang dia peugah oleh provinsi. Jadi ketika provinsi, berarti kekuasaan ka jeuet sebagai provinsi, batai lagi kalau di negara. Ha, tapi dah sabe-sabe murit-murit bak negara sabe nyoe, ata negara. Ha, keu jih, hana tem kerja lé, ka meulawan sabe karena kon ternyata. Ha, meunan. Oke, nyoe tajuk ilée keu Teungku Koran. Gu-eu gobnyan na tapping keunoe, galak that peusalah bansa droe. Kiban kira-kira maksud droe Teungku Koran? Haji kiban? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, mungkin kan serangkaian mengikuti diskusi atau penyampaian droe yang sepanjang hari, sepanjang waktu kan. Ya. Jadi, ya, istilah teknis jih kan, na aksioma, na logika aksioma kausalitas yang hana nyambung. Iplueng jago tahu nah. Pertama sekali, menurut lôn pantau, hana, pertama tidak terarah, tidak punya tema, hana topik pembicaraan maksudnya. Jadi kemudian kan, tiga go droe neuikuti alur proses perjalanan bangsa Aceh nyoe sejak 1873. Tiga go hana, tapi yang paling dominan kalon, ya, droe hantom neupeusalah Jawa begitu. Nah, pernah ada uraikan bahwa terjadi kekacauan politik di Aceh itu akibat dari 1873, kan, sampai uroe nyoe. Nyan hantom na lam pembahasan droe bahwa ada penjajah asing atau anasir asing, kan, yang sengaja memang memecah belah kesatuan pikir bangsa Aceh dalam politik. Kan? Tapi menurut lôn sampai hari ini, ureuëng Aceh mantong kesatuan dalam politik. Bukti jih mantong na mukim, mantong na keuchik, yang struktur pemerintahan berbeda dengan di Jawa. Itu satu. Bahwa Aceh satu entitas yang bukan dianggap, yang ditulis oleh para sejarawan itu punya peradaban tinggi dibanding dengan bangsa-bangsa lain pada zamannya. Nyan hantom na lam pembahasan droen, dan yang paling, peue lom, yang paling sangat kritikal, droen pas neucoba menyalahkan sebuah, peue kheun, sebuah diskursus yang tengah terjadi, yang telah terjadi dan yang akan terjadi. Jadi, menurut lôn kan, sebagai ureueng Aceh, pertama sekali lôn le cit lôn deungoe ureueng-ureueng suka dipeubrok biek droe jih dah, suka dipeubrok bangsa droe jih, suka dilupakan sejarah droe jih. Dan hana alasan, karena alasan, peue mantong lah, alasan karena kedangkalan ileumèe mungkin, kedangkalan pemahaman tentang sebuah karakter, tentang proses yang sedang berjalan di dunia nyoe. Kenapa? Jadi, Bisa interupsi, Zaki? Oh, bèk lé. Bisa interupsi, Zaki? Bèk lé interupsi, bèk. Oh, je. Bapak, sabar ilèe, sabar. Tapi beucepat cit, kan bèk ngeurawa sidroe mandum. Baik, kai tangkap poin nyang droen peugah. Nyan cepat tu dah peugah buroh putroh kira ni, kan? Jadi, supaya ya, ilôn keu ka klaim, nyan keu hanjeuet diskusi. Kaya klaim lôn buroh putroh, ilôn kupeugah, droe ka peugah hana judul. Sedangkan lôn na judul nyoe, Cagub Aceh untuk ukeue. Ilôn hana beutôi. Orientasi jih. Hana beutôi dari awai, tapi lam pembahasan. Berarti droe keu nyang ka justice gob hana dasar ka deungoe. Oke, lanjut, lanjut, hana meudalek. Jadi lagèe nyoe, ilôn kan kudeungoe beberapa poin bunoe nyang menggelitik lôn muka kuék nah. Menggelitik arti jih kan. Ya. Hai, ilôn ka peugah terus menerus na ka deungoe, terus menerus ka deungoe. Berarti na ka deungoe lah. Nah, atan nyoe tok. Hana peue, lanjut, lanjut, ya, hana meudalek. Ilôn kubiha droe peugah haba. Ya. Ya, lagèe keu lah. Kan leubeh gèt lagèe nyan kan. Jadi, lôn peugah lagèe nyoe, kita, maksud lôn ureueng Aceh, kan, itu mantong na lam kesatuan politik. Masih ada itu dalam kesatuan politik orang-orang yang memahami gerak laju sejarah politik di Aceh nyoe. Mantong na, masih ada, masih punya pemahaman yang kesatuan. Tapi karena ada faktor-faktor luar, ada faktor-faktor kepentingan yang hana bisa dihindari, ka itu kan biasa dalam sejarah ya. Watèe Aceh pun mantong lam kerajaan juga terjadi konflik. Tapi konflik itu na alur penyelesaian jih, ya. Jadi pertama yang ingin lôn garis bawahi, kan, kalau kita bercerita tentang negatif tentang Aceh, tentang ureueng-ureueng di Aceh, itu hanjeuet serta-merta, hanjeuet menjustifikasi keseluruhan jih, ya nah? Jadi, bahwa perjuangan dah sampai di titik ini dulu, itu sebuah proses juga mungkin yang berborokon, tanyoe meninggai dan tak bisa bekerja dengan baik, na kekerasan politik, na pelanggaran HAM, kan? Jinoe sudah berkurang. Terus, apakah ini akan terus seperti ini? Nyoe negara nyoe kan sunatullah. Le negara yang hilang, ada negara yang muncul, ada, dan segala macam akan terjadi di dunia nyoe. Jadi, menurut lôn, diskusi kita, kita arahkan bagaimana penyadaran politik. Penyadaran politik bagaimana? Tidak hanya untuk menyangkut misalnya apakah kita harus merdeka dalam waktu cepat atau pakiban, tapi paling tidak kedaulatan bangsa Aceh. Kenapa Aceh miskin? Itu bukan karena orang Aceh. Karena ada unsur-unsur dari luar yang menghalangi seluruh ini. Dari zaman dulu itu, bukan sekarang. Karena tidak boleh Aceh ini mampu secara ekonomi. Meunyoe droe ingat, Aceh kapan dibuka bisa menjadi penerbangan internasional untuk terbang ke Arab Saudi? Padahal Aceh dengan Arab Saudi cukup toe. Itu kenapa memang ada upaya-upaya untuk menghalangi kemajuan itu Pelabuhan Sabang. Itu siapa yang tu? Kemudian sekarang dialihkan segala, dikecilkan terus-menerus, apa kan, kesepakatan-kesepakatan yang sudah dicapai, baik dalam UPR dan segala macam. Itu semestinya kita diskusikan. Karena siapa itu sebenarnya? Oke, oke, kada. Nah, lagèe nyan, menurut lagèe nyan, jangan terus-menerus menghina bangsa sendiri, peugah nyoe, peugah jih tentang ureueng Aceh. Padahal ureueng Aceh hana lagèe nyan. Hanya asumsi-asumsi mantong yang dia bangun untuk membunuh karakter bangsa Aceh. Oke, ka teutangkap poin. Sesungguhnya itu hana lôn sampaikan. Agak, oke, oke, lanjut. Jadi, Koran Aceh, ya, memang, ya, saya respect cukup jroh, ya. Tapi tadi kita udah sepakat di room tadi, ada Agam Batat, ada Seki, ada siapa lagi, ada berapa orang kan? Kita tidak boleh menyalahkan pemerintah Aceh. Saya udah katakan tadi, kita bukan menyalahkan Koran Aceh. Kita bukan menyalahkan Hasan Tiro, nggak ada. Kita udah sepakat tadi kan. Itu interupsi saya yang pertama. Interupsi saya yang kedua adalah pemerintah Aceh juga tidak kita salahkan. Cuma yang paling bertanggung jawab di Aceh adalah pemerintah Aceh. Apa sebab? Karena tugas pemerintahan seluruh dunia, satu, melayani publik. Dua, memberi kesejahteraan. Kita bukan menyalahkan tadi kita sebutkan. Yang paling bertanggung jawab itu adalah pemerintah Aceh. Siapa pemerintah Aceh? Pemerintah Aceh adalah dinas-dinas provinsi, gubernur, dan seluruh anggota DPRA. Siapa pemerintah kabupaten kota? Bupati, wali kota, wakil, seluruh dinas-dinas. Nah, itu mereka yang paling bertanggung jawab karena mereka digaji, dikasih fasilitas yang mewah, dikasih mobil dinas, dikasih ajudan. Nah, mereka yang paling bertanggung jawab, termasuk pemerintah pusat. Meunan, bèk panyang that, makasih. Oke. Sekedar interupsi. Oke, tapi 1 menit, 1 menit aja. Mungkin Pak Bai nyoe ndak paham dia bahwa Aceh nyoe ndak ada unsur pemaksa. Hana Kejati, Kejati itu adalah, apa nan jih, lembaga vertikal. Hana TNI, TNI itu lembaga vertikal. Hana polisi, polisi lembaga vertikal. Jinoe ada upaya-upaya mantong menggeser dana-dana dari otsus itu untuk lembaga vertikal saja. Itu sangat sulit dilakukan oleh orang Aceh. Dan kemudian banyak lagi izin tambang dan segala macam itu, itu selama Jokowi juga banyak yang intervensi oleh pusat. Jadi, ndak bisa hanya disalahkan kepada pemerintahan Aceh. Saya tidak dalam rangka membela. Oke, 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 oke. Mengetahui dulu masalahnya. Yang paling bertanggung jawab, bukan menyalahkan Koran Aceh. Yang paling bertanggung jawab pemerintah, bukan menyalahkan. Oke, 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 ka clear ya. Jadi pembahasan Koran Aceh, ini Salbi berpendapat Aceh nyoe adalah sepertinya dia khusus sendiri sebagai negara. Yang kemudian datang pihak yang lain mengeluarkan kebijakan untuk menghambat kebijakan negara Aceh. Memang Aceh nyoe tetap sebuah provinsi. Jadi kebijakannya na bak sentral Indonesia apapun. Nyoe keu dasar geutanyoe ingin merdeka. Semoga bèk lé na kebijakan-kebijakan sentral dari Jakarta. Jadi meunyoe geutanyoe bicara bahwa Aceh nyoe sebuah negara, beutôi. Beutôi ketika na pihak lain yang mengintervensi hana dijalankan, nyan sangat salah ureueng nyang mengintervensi nyan. Tapi secara undang-undang, memang Aceh nyoe sebuah provinsi membantu kebijakan sentral Indonesia. Nyoe harus tapaham. Memang nyoe keuh membuat tamuprang, kan? Tamuprang dan talawan ingin sebuah negara. Tapi hana berhasil. Yang lôn bahas unoe kon, memang nyan yang terjadi, memang peue nyang lôn sampaikan, di Aceh nyoe hana keadilan, hana kemakmuran. Walaupun di sisi lain, bisa saja ureueng-ureueng yang memimpin Aceh nyoe yang hana punya kemampuan untuk membuat kondisi lebih baik. Saboh sisi, di sisi lain memang aturan hukum memang berlaku pada sentral Indonesia. Maka dilemahkan nyan sah-sah mantong menurut kebijakan Indonesia, walaupun nyan hana tateurimong. Maka oleh sebab nyan lôn peugah bunoe nyang lôn diskusikan. Maka 20 thon setelah terjadi MoU Helsinki, maka persoalan Aceh gohlom selesai lagèe harapan. Maka ketika lôn jadi gubernur, lôn peugah, lôn akan lôn lakukan perlawanan dengan Indonesia. Padahai na lôn hana kubela bangsa lôn. Teuntèe kubela inan. Dan kemudian, peue nyang lôn sampaikan bahwa perjuangan Aceh Merdeka tetap berlanjut, tapi dengan pola modern. Bèk lé pola lagèe nyang dilakukan 1976. Nyan ka gagal. Hana berhasil menjadi sebuah negara. Nyang na kurban ureueng, korban ureueng 150 ribèe lôn peugah. Untuk menjadi sebuah negara, hana lom merdeka, mantong tetap provinsi. Nyan nyang lôn sampaikan, berarti di sinoe keu peureulée geutanyoe talakukan dengan pola-pola yang lain. Bék sampai terulang lagée peue nyang ka terulang bak 1976. Ha, ya. Di sinan kon berarti lôn persalahkan, tapi realita jih harus taevaluasi. Bék lé terulang. Kan mungkin era masa wali memang harus lakukan lagée nyan. Tapi hanya bertahan dengan pola meunan, karena nyoe ka era modern. Ha, bunoe panyang lôn jelaskan, maka ulôn droeneuh seakan-akan lôn peusalah bansa Aceh. Meunyoe lôn peusalah, keupeue tabela lom, semoga jeuet tapeujuangkan Aceh Merdeka dengan pola lain. Oke, lôn kira meunan Teungku Koran, tapi droeneuh berpendapat droe lagée hana meudalée. Cuman di lôn, lôn ajak bansa Aceh bék udeb lam lumpoe jih. Bék meuhayal kelas tinggi jih. Bék tameuhayal jih. Geutanyoe harôh tacalon deungon realita jih uroe nyoe. Ha, jadi meunan, nyang ka seb tameuhayal 150 ribée keureubeuen. Tapeugah Aceh nyoe sebuah negara, ata negara jameun kesultanan, tapeugah. Nyan jameun sigohlom Perang Dunia Kedua. Tapi realita jih setelah Aceh bergabung dengan RI, berarti Aceh bahagian daripada Indonesia. Cuma geutanyoe ingin berjuang menjadi sebuah negara. Tapi tapeugah negara, tapeutheun negara, tapeutheun negara, ya risiko. Akan jadi korban luar biasa, sementara kekuatan kekuasaan nyoe hana tamiliki lom. Lôn kira meunan Teungku Koran, lanjut Teungku Ampon, mungkin na tambahan dari droe, bék lôn urai mandum, karena ka lôn urai dari meunokon. Oke, lanjut. Oke. Ha, nyoe Teungku nyoe, Teungku nyoe. Oh, Teungku baru, ha. Oke, oke. Ha, Teungku Mulyadi. Lanjut Teungku Mulyadi, awai kau nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya, lôn sepakat. Ya, lôn sepakat lagée Pak Bai, yang bertanggung jawab adalah eksekutif dan legislatif, kan. Mungkin selama nyoe orientasi di eksekutif dan legislatif nyan bukan untuk membangun Aceh, tetapi untuk meningkatkan taraf ekonomi pribadi, kan. Mungkin selama nyoe, maka jih hana geupeukong regulasi-regulasi untuk memerdekakan Aceh nyoe beutôi-beutôi lagée nyang dalam MoU dan UUPA. Ternyata ka 20 thon, ata nyan hana, kan, lemah secara regulasi. Maka jih hasil alam nyoe icoh lé gob, tetapi hana bermanfaat bagi bangsa Aceh dan mendapat, peue nan jih, titel Aceh nyoe miskin, kemampuan di sinan, kemampuan dan orientasi. Maka jih, sabe-sabe lôn peugah, tanyoe Aceh dalam konteks damé, dalam konteks membangun nyoe beuna ideologi péng. Di dalam eksekutif dan legislatif nyan beuna ureuëng nyang berideologi péng membangun Aceh nyoe beumakmu, 2030 Aceh beumakmu kiban jarak. Teuntée harus na ideologi. Ideologi Meunoe, meunoe. Kadang na surat awai mantong. Halo. Meunoe, meunoe. Bang Benny, Teungku Boy. Bang Benny, Teungku Boy. Meunoe, meunoe, siat. Bang Benny, Teungku Boy, rakan-rakan dari Pekon. Meunoe, meunoe. Jadi kan setiap yang ganyang ucapkan ataupun yang ganyang paparkan tentang visi misi tentang organisasi ganyang, menurut lôn, meunyoe ganyang peugah haba han ék neubantah, ya arti jih pengikut jih akan le. Jadi ketika neubantah, neupertanggungjawabkan nyang ganyang peubuet nyan, mungkin hana uroe nyoe mantong, hai nama jih ureuëng Aceh dah peugah, kan droe tepi ureuëng Aceh kan. Nyoe geupeugah, geuputa meudeh, diikot meudeh, geuputa meudeh, diikot meudeh. Jadi, untuk nyang geujelaskan satu persatu, mungkin ureuëng teupeu bahwa pergerakan nyan pergerakan nyang kon. Maka jih lôn yue duek nyan tatanyong deungon peue nyang geupeugah keudroe lom. Man barô saboh ka geutreun. Nyan lojur, meunyoe bak Syeki beurangkapeue jeuet tapeugah, rumbong tapeugah, punggong geudeungoe nyan lé Syeki. Cuma hana peureulée lé tapeugah awaknyan kareuna ureuëng pih ka hana lé kan. Meunoe Bang Benny. Meunyoe hana tatanyong bak nyan lé pengikut. Karena memang ureuëng nyang peureulée kujih lôn hana lé boh, lôn kulakée meu'ah, meunyoe salah kulakée meu'ah, lôn akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi meunoe Bang Benny. Jadi ketika nyang ganyang peugah kan nyan tahantam ganyang, ureuëng ikut kan makin le. Makin le nyang bahaya. Tapi tayue jelaskan, jadi tapatahkan peue nyang ganyang peugah dengan ileumé geutanyoe agar pakon, agar pengikut kan sadar bahwa nyang ganyang jak jalan nyan untuk kepentingan droe geuh, untuk kepentingan pruet droe geuh. Nyoe meunyoe gobnyan sidroe, hana masalah geujak buet, tapi nyang bahaya, geugiring keunoe, geugiring keudeh, akan na ureuëng ikot, nyan nyang bahaya. Meunyoe gobnyan ka meusidroe tu, silakan urusan. Toh mending kan? Kiban Teungku Boy? Meuho, meuho lôn Teungku Roger. Meuho. Lôn rasa meunoe teuh. Ha, kan? Jadi, cit ka tateupeue. Tateupeue nyang bahwa dari awai, dari bahasa mantong ka tateupeue meunyoe tanyoe memang beutôi-beutôi tasaring dan tafilter peue nyang dipeugah. Jeulaih laju putéh-putéh, putéh-putéh, hana moh-moh pih trok. Bak phon, bak geupeugah mantong hadiah tsunami, MoU, MoU hadiah tsunami nyan mantong ka sawan. Tasanggah, tanggap laju ureueng po haba, selesai. Panyang that. Oh, meunyoe tapeutupat kumi nyan brat buet. Hai, tapeutupat kumi ba beujeuet keu aléh, kiban keuneuk tapeutupat ba beujeuet keu aléh. Tapeutupat. Mana lé ureueng pih. Jadi, Teungku Boy. Teungku Boy, apakah ureueng lagèe nyan neubiarkan? Bacut teuk lé. Meunoe lé. Ha, kiban tabiarkan. Awak nyoe dipeugah lagèe nyan, kan ka dipeugah, ka dipeugok. Nyan merupakan salah satu propaganda untuk dipeugalih peue nyang tapeugah. Nyan saboh ipeukaco. Keubukti tanyoe kan gèt sabe-sabe serius, tapeugah haba serius, tapeugah haba. Tang ureueng ka kaco, ka alih topik, ka tuwoe data nyang ka geupeugah beulikot. Maka jih gèt bèk tapék ju. Selesai tadi. Ya. Peue gobnyan, bunoe Teungku Boy. Oh, masalah awak deungoe. Uroe nyoe Teungku Roger, lôn rasa ureueng kiban ka beuna até peue dum. Lôn rasa meunyoe até nama keubeunaran dipeugah, meunyoe memang tanyoe, tanyoe cara seumiké kan hana akan teupeu dan hana akan taikuti atau salah. Bunoe, bunoe. Gobnyan na strategi cara merangkul, tanyoe na strategi untuk mematahkan. Meunoe Teungku Roger, kon geurangkul nyan ureueng. Ureueng nyoe kupeugah bacut lé. Ureueng pakon galak ideungoe watèe jih peugah haba. Nyang peurtama jih ka iteupeue nyan ureueng lé-lap sigoe sapeue peugah haba. Jadi, hat lôn rasa, dan adak nyoe tapeugah jangankan gubernur. Muka geuchik tangan lewat. Beulilah kèe, meunyoe lewat geuchik, koh jaroe kèe. Nyan ka gata Roger peugah. Man tadeungoe ureueng-ureueng lagèe nyan peugah haba. Droeneuh mantong kan. Tapeugah nyang jeulaih neukalon peusikin jiwa gob. Mungkin ka neutu'oh. Tetapi beda lagèe ureueng nyang ka dibutakan. Contoh kan. Ha, na keupeuntengan. Nyan nyang ideungoe. Dan neukalon nyang ék-ék keunan neukalon mantong soe-soe. Soe-soe nyang ék keunan. Awak piléh-piléh lam partai baroesa. Bèk jiôh tapeugah, meunyoe awak 01, si hana ideungoe lé haba jih. Selesai. Ka pasti po. Awak 02 bahkan uroe nyoe le chik nyang teupok ngon jih. Ya, ureueng ka iteupeue. Dan awak 02 sendiri iteupeue nyan. Kan nyoe bèk jiôh tapeugah, lôn rasa Muzakir Manaf sendiri nyan han ék ideungoe cit haba jih. Keubukti jameun didukong lé. Assalamualaikum. Man tapatéh tanyoe jameun. Waalaikumsalam. Jameun ka ikheun geutanyoe uroe nyoe jak meungon, meunyoe kon hana, meunyoe kon anjing menjilat. Nyang basa gata jih. Kan? Ka iteupeue cuman meunoe jih, jih dimanfaatkan kepada ureueng lagèe nyan supaya peue? Oh, awak 02 dimanfaatkan, oh, jih ka item peugah rak kèe na suara. Nyang meunan lah idong jih. Jadi ka tateupeue dan hana ikot. Neudeungoe bacut, neubuka, neudeungoe bacut Teungku Boy, mudah-mudahan jineupahami, jineupahami beutôi-beutôi jineupahami. Jadi ureueng-ureueng nyang licik ataupun nyang na sifeuet Abu Nawah sangat mempergunakan kesempatan untuk hal-hal yang tertentu. Jadi, gobnyan lôn peugah bak droeneuh, sering geuseubut nan Teungku Agam di dalam komal gobnyan, adalah bla bla bla, gagal, gagal, gagal. Jadi, nyang gobnyan peugah kan, jika tanyoe han ék taseukak basa gasa jih, jika tanyoe han ék taplôh inan lagèe lôn plôh satu persatu, maka sebagian ureueng itu dianggap benar nyang gobnyan peugah. Jadi, lôn pengen gobnyan nyang peugah nyan beudiulak keudroe geuh bahwa nyang gobnyan peugah nyan salah. Jangan membiarkan sebuah narasi gobnyan nyang menyesatkan nyan tabiarkan laju-laju. Oke, geutanyoe ureueng-ureueng nyoe nyang na filter ataupun maaf cakap na peugah nyang na sedikit ileumèe. Bisa tapeugah filter lah udép tanyoe. Interupsi bacut dah. Interupsi bacut dah. Bèk lé interupsi bacut lé. Kan bacut inoe na sambung juga. Tanyoe memang peureulèe taulak dari bahasa ceki nyan salah, kan ka. Nyan hana hak tanyoe Teungku Roger, hak ék walaupun ubé ék hayeue tapeugah keu jih, nyan hana akan ék meunyoe hana geuthok pintoe lé Allah Taala até jih hai peue ka kapeugah. Maka nyan hana, keubukti nyoe payah tapeucontoh cu. Dumna ka tapeugah-peugah baroekon keu gobnyan. Hana hana keusadaran droe hana. Nyan Pak Yub padahai. Nan deh. Padahai Yub ka peugah ka beutôi Teungku Roger. Jadi meunoe. Jadi, droeneuh harôh neupiké, Teungku Boy meutuah, neupiké ureueng-ureueng nyang berpropaganda teuntang masalah di Aceh nyoe, harôh neupatahkan bék lé diikot oleh generasi. Jadi, han jeuet biarkan ata nyan. Jadi, harôh na ilmu untuk mematahkan laju. Assalamualaikum. Jadi, han harôh na ilmu, lagèe bunoe nyoe ka sepakat lôn na ureueng jih tapatahkan ju. Uroe nyoe. Dan ureueng jih ka jeulaih ka lôn, berarti nyoe memang salah jih. Ha. Pakon lôn deungoe, deungoe, deungoe. Pakon lôn puwoe keudroe bunoe, lôn puwoe keudroe. Pakon. Lam komal kan nyan sidroe, dua droe, lhèe droe, peuet droe, limong droe, hingga 10 droe ataupun 100 droe, masih ada orang yang mendengarkan nyang lagèe gobnyan puta-puta. Uroe nyoe gobnyan kepentingan politik, geupeugah masalah politik. Uroe nyoe gobnyan kepentingan tentang ideologi agar itôb babah gobnyan untuk dijok sesuap nasi, maka geupeugah adalah Mualem adalah pengkhianat. Jadi geupeugah haba nyan adalah sesuai dengan kebutuhan gobnyan. Nah, saudara geutanyoe ataupun bangsa Aceh nyoe yang memang kureueng ataupun dianalisa tentang pergerakan yang gobnyan paparkan, maka tajelaskan lé tanyoe dan tajelaskan nyan bék tahantam geuplueng. Coba jelaskan beutôi di woe keudroe, maka teubunoe le that ureueng taping gobnyan raja pungo, raja pungo, raja pungo. Dengan apa? Dengan ucapan lôn yang kuseuka gobnyan. Jadi sidroe dua droe, oh berarti nyoe gobnyan geupeugah droe raja pungo. Jadi ureueng han ikot lé. Jadi beudôh geutanyoe nyoe untuk menerangkan bahwa bék ikot ureueng lagèe nyan. Tapi han jeuet tacok tahantam. Lagèe droeneuh peugah. Ya, maka jih bunoe awai that ureueng hantam-hantam dum. Adak meudeh bék sigoe ék. Sidroe sapo kap. Ilôn neuk kap neurem lé droe kon kutôp mi ju. Nari lôn neuk kap jih bacut. Boy, nyoe bék ôk Teungku Boy. Meunyoe hana taék, ju hana. Meunoe jih cara jih, meunoe Teungku Boy cara jih, meunoe na Teungku Roger, Teungku Roger, jok Teungku Roger sidroe ju. Tam, tam, tam. Takalon inan. Meunoe barô sikrek ka teukoh lé ngon ureueng laén, teukoh lé ngon si jih, teukoh lé ngon si nyoe. Tapi jok, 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 jok sidroe ureueng lé. Ci ék ju sigoe. Ha, argumen ju ngon jih. Untuk tapatahkan. Nyoe meunyoe meuteugom-teugom mik lagèe bunoe nyan salah. Ilôn keuneuk kap mik bunoe. Tok, lôn jok ju keu Teungku Roger, karena ka tateupeue memang. Ha, watèe awai-awai kan gohlom. Jok ju sidroe ureueng lé. Sampai Burak AM bunoe geuneuk tham lôn nyan ka icah aku meunyoe geutham lé Burak AM bunoe. Ka icah lôn keu gobnyan. Awak droeneuh kan harôh belajar nyoe. Kesempatan. Hana kesempatan. Harôh belajar. Ureueng Teungku Boy harôh belajar strategi bahwa ureueng ineuk poh ureueng ibi bu lé, ibi eungkôt sie lé, ibi bu lé, ibi boh anggeur lé, ibi madu lé. Nyan cara-cara ureueng ineuk poh ureueng. Jadi cara poh ureueng nyoe le, Bang Meuning ataupun Bang Boy Martin kan dengan cara jok lé saka-saka mandum, jok lé dumpu-dumpu, kon poh gobnyan beuh, poh nyang peugah nyan adalah salah. Meunan. Maka jih lôn puwoe keudroe bunoe pungo untuk gobnyan bék hi ureueng pungo lam koma. Meunan, meunan Teungku Boy. Awak-awak yub pun papa apa kata PDP yub nak. Meunyoe cara droeneuh Teungku Roger ka teukopi wak lôn. Hai, kali kata droe, ka lôn kutu'oh droe, droe tu'oh lôn meunyoe cara droe. Tapi cara ureueng laén dihantam keu langsung keunong bak privat. Ah, Teungku Grand hai geutreun, hai geutreun. Hai geutreun, maka jih lôn peugah ilôn bunoe lôn. Watèe neuyue rhem lé droeneuh, rhem ju lé siat, jok ju lé. Meunan nyang maksud jih, ka. Óh lheueh nyan dan ka jiteupeue lé ureueng, ubena ureueng ka jiteupeue bahwa ata jipeugah nyan sesat. Padahai lôn keuneuk klarifikasi bunoe, hana geukheun ulama Teungku Pancasila. Meunyoe memang Teungku Agam geukheun Teungku Pancasila, meunyoe kèe roh keunan, sikaroh lôn-lôn keunan. Pakon le nyang hana teupèh. Dan cit kalon, meunoe mantong logika jih, logika jih pat ureueng nyang beungèh watèe geukheun lagèe nyan. Pat Teungku nyang beurani beusuara lagèe nyan. Ya, ya, nah, meunyoe beuhe ék Teungku nyang keunoe nak kutupat bulong. Hai, Teungku Boy, empat awak nyoe ka ilakèe. Teungku Boy, awak nyoe empat ka ilakèe Teungku Agam peugah haba, empat oh, ni peugah haba, peugah haba. Kon bèk ilèe, meunyoe memang na salah bahasa nyan, yue ék Teungku nyan teupat, tapi ngon lôn ilèe teupat nak peuleumah mandum.